шывалла, шывсерпӗнсе тӑмалла, ташлар халӗ ташшине, ҫӗнтеренсе тӑмалла. Ши-ши-ши вара, ҫумӑр ҫӑвать-ши вара, эпир кунта ташлани намӑс пулать-ши вара. Мавӑхатӑр мачча ҫине, мачча хура тетӗрӗм, мавӑхатӑр пирӗн ҫине, пултараймасть тетӗрӗм. Пӑхӑр-пӑхӑр мачча ҫине, мачча ытла хурах мар, пӑхӑр-пӑхӑр пирӗн ҫине, эпир ытла начар мар. Атя савни яра пар, яравине хама пар, кунна уга ҫулӑни мар, пилӗк ҫурӑмауни мар. Эх, сот, восемьсот, эпир хамӑр высший сорт, такӑнмасӑр илес мар, ватӑлмасӑр вилес мар. Сара-сара хавӑтанне, алӑккине килӗшет, хӑти-пеле ташлатчӗ, ташланине килӗшет. Лаппи, лаппи, лаппипе, лаппи пӗтсен тунипе, пирӗн лаппи пӗтес ҫук, тумми вӗҫне юлас ҫук. Аха, ясама кине, хамма судран калаха, савни мана пӑрахса, хамма тупан калаха, ҫиччӗне саккӑрӑн, саккӑрӑшти хамӑрӑн, ташлӑр савӑнӑр, тӑванӗсем хамӑрӑн. Бандара-бандара барапанне каллаттарса пӑхар-ха, ҫакӑ район каччи ташлаттарса пӑхар-ха. Ан ятлӑр пире, ан шурлӑр пире, эпир кунти ялсем мар, паллаймастӑр пире. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп тетчӗ вӑл. Ӑсатса яр-ха тесессӗн хам та хӑрап тетчӗ вӑл. Ах, тесе ма калас, чӗрене ма ҫунтарас, хам савнине ҫынна парса ҫынна ма савӑнтарас. Сарӑ хӗр пек ҫуркунне ҫӗр тумне хитрен кӗрлерӗ. Вӑл пире ҫӗн кун килерӗ, савӑнтарчӗ чӗрене, уҫрӗ ырлӑх ҫӑтмахне, юрӑ кӗвӗпе кӗрлерӗ. Ҫуркунне илемӗ ҫитрӗ. Сар хӗвел, кӑвак тӳпе, симӗс ҫулҫӑ, ешӗл курӑк, кайӑксен чӗвӗл сасси ҫӗнӗ пурнӑҫ парнеленин кӑлт та кӑлт тапать чӗрем. Ырӑ каҫ. Хаваслӑ кӑмӑл тӗлне пултӑр хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, хаклӑ хӑнасем. Ютова телеканал пурне те Ҫӑлтӑрсен вӑййи уява йыхравлать. Сирӗн кӑмӑлӑрсене вара эпир, юрӑҫсем, кулӑш ӑстисем тивӗҫтерме тӑрӑшӑпӑр. Кӑларӑма яланхи пекех ертсе пыракансем Александр Васильев, Ева Васильева. Уява Суварята халӑх ташӑ ансамблӗ пуҫларӗ. Ҫӑлтӑрсен вӑййи ярӑмӑн пӗрремӗш кӑларӑмӗнче эпир Сувар халӑх ташӑ ансамблӗн пултарулӑхӗпе паллаштарнӑччӗ. Ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Музыкантов. Хӗрӗ Ирина вара Хусанти культура институтӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вунӑ ҫул Суварята халӑх ташӑ ансамбльне ертсе пырать. Мӑшӑрӗ Валентина ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлет, чӑваш халӑх артистки. Вот ҫапла пултаруллӑ ҫемье. Ирина вара пирӗн ташӑҫ кӑна мар, юрӑҫ та. Эппин кӗтсе илетпӗр. Ирина Музыкантова. каяттӑм. Шурӑ кӗпе тӑхӑнса хӗрлӗ саппун ҫакаттӑм. Кӑвак куҫлӑ гармонист мана юрататчӗ. Хӑйӗн ҫепӗҫ аллипе мана ыталатчӗ. Хӑйӗн ҫепӗҫ аллипе мана ыталатчӗ. Эх, юрату, юрату, ҫиҫӗм пек сан хӑвату. Ҫиҫӗм, ҫиҫӗп те иртет, юрату нихҫан иртмест. Ҫиҫӗм, ҫиҫӗп те иртет, юрату нихҫан иртмест. Вут-ҫулӑм пек пулсан, шыв сапса сӳнтереттӗм. Шыв юхӑмне пек пулсан, пӗвелесе лартаттӑм. Шыв юхӑмне пек пулсан, пӗвелесе лартаттӑм. Ирина Музыкантова тата Сувар ташӑ ушкӑнӗ. Параппанҫи Анатолий Музыкантов. Чӑваш халӑх артисчӗ, пирӗн аксакал, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Иванович Христофоров кӑҫал сцена ҫине тухнӑранпа 55 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, Ҫавал, телевиденипе радио хорӗнче ӗҫленӗскер, паллӑ композиторсен Филипп Лукин, Григорий Хирбю, Герман Лебедев, Юрий Кудаков, Юрий Жуков тата ытти нумай кӗвӗҫӗсен юррисене ҫыртарса Чӑваш радиовӗн ылтӑн ҫӳпҫине улт ҫӗре яхӑн юрӑ хывнӑ. Концертсемпе ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ, Раҫҫей шайӗнче иртекен пысӑк уявсенче е ялти клубсенче пур ҫӗрте те чӑваш шӑпчӑкне пысӑк хавхаланупа кӗтсе илеҫҫӗ. Ывӑлӗ Ваня та ашшӗ ҫулӗпех пырать. Шупашкарти культура институтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистки Валентина Смирнова патӗнче вӗренет. Кӗтсе илӗр, малашлӑха шанӑҫ паракан Ваня Христофоров! Ходил по свету, колесил я много лет, но счастье так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет. И на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов. Ногами шар земной крутил, что было сил. Да только в сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. А помнишь, Галя, как я в армию пошел, И от тебя все ждал письма, А друг соврал, что я другую там нашел, И ты поверила словам. Я сколько лет тебя пытался позабыть, Бежал по свету, как чумной, не чуя ног. Но разлюбить тебя, родная, разлюбить Так и не смог, так и не смог. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. Най-най-най-най, най-най-най-най-най, най-най-най-най-най, най-най-най-най-най. На голове полным-полно волос седых, Да кружит злое воронье. Встречал я женщин умных, сильных, молодых, Да не похожих на нее. Промчались годы молодые, ну и пусть, И наше счастье еще будет впереди. А я вернусь, я обязательно вернусь. Ты только жди, ты только жди. Растет, растет возле дома калина, Растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. Живет, живет в этом доме Галина, Да я никак все туда не дойду. Ваня Христофоров. Ашшӗ сцена хыҫӗнче ывӑлӗн кашни хусканӑвне сӑнаса епле уншӑн пӑлханса тӑнине курасчӗ сирӗн, тӑванӑмӑрсем. Чӑваш халӑх артисчӗ. Эпир пурте юратакан Иван Иванович Христофоров. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Вӗҫевнӗ тевенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса Пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне Хурлӑхлӑ ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑ ӑсатрӗ вӑл пире. Пирӗн аксакал, эпир юратнӑ Иван Христофоров тата унӑн ывӑлӗ Ваня Христофоров. Садра юрлать ытарайми чепчен, Сасси сӑрнай пек илтӗнччен. Сан сассуна асилтерет савни, Тен ку чӑнах та эсӗ юрлани. Сан сассуна асилтерет савни, Тен ку чӑнах та эсӗ юрлани. Тен эс килни мана вара ҫапла. Чепчен сасси пулса шуҫӑмпа. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Савап тесе калаттӑн эс мана, анчах та ҫакӑ шелсӗр самана. Пире мантарчӗ пӗр-пӗрне кӑҫал, сана ӑҫта шырас-ши манӑн халь? Пире мантарчӗ пӗр-пӗрне кӑҫал, сана ӑҫта шырас-ши манӑн халь? Тен эс килни мана вара ҫапла, Тетен сасси пулса шуҫӑмпа. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Садра юрлать ытарайми чечен, Сасси сан сассу евӗр пит чечен. Эс пулмасан тӗнче илемӗ ҫук, Савӑни-савӑни ҫын сансӑр пурӑнӑҫ ҫук. Эс пулмасан тӗнче илемӗ ҫук, Савӑни-савӑни ҫын сансӑр пурӑнӑҫ ҫук. Тен эс килни мана вара ҫапла, Чечен сасси пулса шуҫӑмпа. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Эп кайӑк пулса вӗҫсе вӗҫсе сӑнасам, савни эсӗ мана ҫӗрӳлен чуптусам. Иван Иванович Христофоров, сирӗн выртакансем. Тӑвансем, хуть те мӗн калӑр, эпӗ Иван Ивановичпа халь кунта калаҫмасӑр каясшӑн мар. Эсир мартӑн 22-мӗшӗнче хӑвӑрӑн сакӑрун пӗр ҫулхи юбилейне паллӑ турӑр, Иван Иванович. Ҫапла-ҫапла юбилей теме пултаратӑп, мӗншӗн тесен арҫыншӑн сакӑрвун урлӑ каҫсан кашни ҫул юбилей, терӗ тӑвансем. Вот мӗн тума аса илеҫҫӗ вот сакӑрвунӑ ҫула? Сакӑрун пӗрре те ӗмӗт-ха, сакӑрвуннӑ темерӗм. Эпӗ никама та систересшӗн мар. Савӑннипе Эп калатӑп. хам та ӗненмест. Неужели эп хам сакӑрвунна ҫитнӗ тесе? Вот ҫапла. Питӗ ман нумай асӑнмалӑх кунсем питӗ нумай пулнӑ. Иван Иванович, эпир мӗнпур халӑх ячӗпе саламлатпӑр сире. Малла та турри сывлӑх парса Пурте юрлӑр, вара нумай пурӑнатӑр. Вот пачӑшкӑсем мӗншӗн нумай пурӑнаҫҫӗ? Вӗсем чиркӳре кашни кун юрлаҫҫӗ ҫампалан. Чӑваш халӑх артисчӗ, пирӗн аксакал Иван Христофоров сирӗн мӑрта пулчӗ тӑвансем. Етӗрне районӗнчи Вирьял халӑх ансамблӗ 1990 ҫулта Ленинская искра хуҫалӑхӗн ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн культура тата ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш аксакалӗ, академик Аркадий Павлович Айдак тӑрӑшнипе йӗркеленнӗ. Ҫирмултӑ ҫул ансамбле Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем Лев Иванов пултарулӑх ертӳҫи тата Михаил Долгов аккомпаниатор ертсе пыраҫҫӗ. Раҫҫейри мӗнпур чӑвашсем патне ҫитсе курнӑ ушкӑн, тӗрлӗ фестивальсен лауреачӗсем, пур ҫӗрте те кӗтнӗ хӑнасем. Вирьял халӑх ансамблӗ саламлать сире. Вирьял халӑх ансамблӗ пулчӗ тӑванӑмӑрсем сирӗн умӑрта вӑт ҫавӑн пек пултаруллӑ ансамбле чӗнсе илтӗмӗр эпир паянхи кун. Ну, тӑванӑмӑрсем, паян пирӗн уявра сумлӑ хӑнасем, вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ, Единая Россия партийӗн секретарӗ Николай Владимирович Малов тархасшӑн сцена ҫине чӗнетпӗр. Николай Владимирович. Спасибо. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые участники и гости нашего праздничного вечера. Сегодня мы, находясь в преддверии Дня космонавтики, даем старт новому проекту республиканскому, национальному, который несет красивое и звучное название «Парад звезд». Этот проект предусмотрен в качестве поддержки наших молодых восходящих звезд, одаренной и талантливой молодежи. Также, дорогие друзья, мы уже увидели, еще не раз увидим, что в рамках этого проекта нас будут радовать своим творчеством, своими песнями наши одаренные и именитые мастера. И сегодня, конечно же, наша молодежь на своих еще молодых, неокрепших крыльях нуждается в поддержке. И, выходя на сцену, плечом к плечу с нашими мастерами, я думаю, это тот шаг и та поддержка, благодаря которой на нашем звездном небосклоне в ближайшее время засветятся новые яркие имена, которые будут сохранять лучшие традиции нашей культуры и искусства. И, конечно же, своим творчеством, своими песнями будут воспевать любовь к родной земле, к родному краю, восхваляя человека труда. И, конечно же, вдохновляя всех нас на ратный труд во имя нашей родной Чувашии, на благо ее жителей. Поэтому все мы пожелаем доброго творческого пути нашей молодежи и, конечно же, почет, уважение и бурных аплодисментов наших именитых мастеров. Поддержим. Пожалуйста. Ну и находясь сегодня на этой сцене как заместитель председателя Государственного совета Чувашской Республики, как секретарь регионального отделения партии «Единая Россия», я хотел бы заверить, что этот проект будет поддержан депутатским корпусом во главе с председателем Госсовета Поповым Юрием Алексеевичем и, конечно же, региональным отделением партии «Единая Россия». А сейчас я хотел бы поблагодарить и отметить тех, кто вносит существенный большой вклад в развитие нашей культуры и искусства. Пожалуйста. Постановлением Президиума Государственного Совета Чувашской Республики награжден почетной грамотой народный ансамбль песни и танца «Вирьял» Ядринского района Чувашской Республики за большой вклад в сохранение и популяризацию чувашской национальной культуры и достигнутые творческие успехи. Благодарственное письмо заместителя председателя Государственного совета Чувашской Республики Сильеву Александру Михайловичу. Также награждается Краснова Елена Кирилловна. И также приглашаем на сцену Никитину Олесю Арнольдовну. отделений партии «Единая Россия» выражает благодарность за большой вклад в развитие чувашского народного искусства и активное участие в общественной жизни Чувашской Республики Александрову Вячеславу Леонидовичу. Вороновой, Вороновой Кинер Людмиле Ивановне. Иванову Алексею Львовичу. Николаеву Евгению Петровичу. Также на сцену приглашаю Филиппову Елену Николаевну. Дорогие друзья, давайте еще раз поддержим аплодисментами тех, кто был на сцене, кем гордится наша родная Чувашия и на кого сегодня нужно равняться молодым восходящим звездам. Спасибо! Чӑннипех те пултаруллӑ юрӑҫсем нумай пирӗн тӑрӑхра. Атте юрланине ҫӑвар карса итлеттӗм. Купӑспа ташӑ ҫемми пуҫласан вара акӑш пек шуса ташлас килетчӗ. Тен, ҫавӑнпа та ах, аттеҫӗм, ӗмӗр пурӑн эс пире савӑнтарса юрра атте ячӗпех юрларӑм, тесе пӗлтерчӗ пире Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хӑмаркка хӗрӗ Елена Османова. Музыка училищинчен вӗренсе тухсан 22 ҫул оперӑпа балет театрӗнче ӗҫлет. Виҫӗ ҫул Ҫавал ансамбльте, халӑхра палӑрнӑ Янташ ушкӑнӗн пӗрремӗш солистки те вӑлах. Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей сасси конкурсӗн дипломанчӗ, чӑваш эстрадине пуҫарса яракансенчен пӗри Елена Османова сцена ҫине васкать. Кӗтсе илӗр! Пулатӑрах ҫӳресе кунларам, Эп тилленчӗ мул илемӗпе. Маншӑн вӑл телей. Тата тепӗр юра саламӗ пултӑр. Пур юратнӑ аттесене халалласа. Ман аттен ҫуралнӑ кунӗ кармӑр пурте пӗрле. Вӑрӑм кун-ҫул сире, аттесем! Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халала эс, Пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, Яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Елена Османова. Кулнипе тухнӑ куҫҫулӗн тути пылак е ҫур сехет кулни пӗр стакан хӑйма ҫинипе танлашать теҫҫӗ халӑхра. 25 ҫула яхӑн кулӑшпа сатира театрӗн пултарулӑх ертӳҫи Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Петров халӑха хӑйма ҫитерет. Йӗпреҫ районӗнчи Хумпуҫ Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер Мускаври Щепкин ячӗллӗ театр училищинчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх филармонине ӗҫлеме кӗнӗ. Кулӑшпа сатира театрӗ йӗркелесе янӑ. Вуншар спектакль, Петров шоу, Кӑлтӑрмач шоу, Хопасем, Ӑнсӑртран кӗмсӗрт, Кулӑш кушелӗ, Кулӑш арчи телекӑларӑмсем, Пиллӗк телекамит. Сенкер экран умне нумай халӑха пуҫтарса савӑк кӑмӑл кӳнӗ. Петровсен ҫемйинче пурте пултаруллӑ. Мӑшӑрӗ Василиса Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче вӑй хурать. Хӗрӗ вара Виктория, художник-дизайнер. Виктор Петров. Тав сире. Эпӗ ӗнтӗ 33-мӗш ҫул кулӑш лаҫҫинче те кулмалла, те макӑрмалла кӑларӑм ертсе пыратӑп. Хӑшне-пӗрне сире аса илтересшӗн. Пӗр арҫын ӗнтӗ лаҫра эрех юхтарма пуҫлать ӗнтӗ. Унччен те пулмасть ӑна шӑнкӑравлаҫҫӗ, сельсовета чӗнеҫҫӗ. Мӗн тумалла? Кӳршине чӗнсе илет те калать, итле-ха тет, Ваҫҫа, эсӗ те ҫак хурана тет, икӗ витре шыв ӗнер-ха тет. Эп наччас кӑна тет, сельсовета кайса чупса килем-ха тет. Ну, юрать тет. Шыв илме каять ӗнтӗ кӳрши. Унччен те пулмасть, яла милиционерсем килеҫҫӗ машинӑпа. Пӑхаҫҫӗ, сӗрӗм тухать. Ӑҫта каймалла? Паллах, ҫавсем патне лаҫҫа. Лаҫҫа пыраҫҫӗ те пӑхаҫҫӗ кунта, аппарачӗ ларать, эрех юхтараҫ иккен. Хуҫи ҫуккӑ, кӗтсе лараҫҫӗ ӗнтӗ. Мне влашки умне ларнӑ. Унччен те пулмасть, леш икӗ витрепе килет ӗнтӗ. Шыв йӑтнӑ. О, милиционерсем калаҫҫӗ, апла эсӗ эрех юхтаратӑн. Ҫук, ҫук, мӗскер ӳсӗртет. Эп мӗнте шыв илме карӑм тет. Юрӗ тет пӗри, объяснительный ҫыр тет. Ну юрать, ҫырса парать, леш вулать ӗнтӗ. Ну, эпӗ кӳршӗ патне каҫрӑм. Кӳршӗ мана икӗ витре шыв ӑсса килме каларӗ. Витре илтӗм те шыв ӑсма карӑм. Килтӗм те лаҫҫа пӑхатӑп, икӗ милиционер хӑйсем валли эрех юхтараҫҫӗ. Те кулмалла, те макӑрмалла. Ну ӗнтӗ пӗрисем сысна пусаҫҫӗ ялта, виҫҫӗн ӗнтӗ. Ну, яланах вӗт-ха ҫитмест. Ӑҫта каймалла? Ялта сутмаҫҫӗ, каймалла района. Мӗнпе каятпӑр тет, пӗри калать. А тет ман мотоцикл пур тет, люлькӑллӑ тет. Ҫавӑнпа калатпӑр тет. Пӗри мала ларать ӗнтӗ руль умне, тепри хыҫала, виҫҫӗмӗшӗ люлька ӑшне кӗрсе ларать. Эх, вӗҫтерсе пыраҫҫӗ. Люлька ӑшӗнчи пӗрмаях ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми тет. Руль умӗнчи кайран калан, ҫитсен калан тет. Леш каллех ми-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 ми ҫитсен калан тет. Ҫитеҫҫӗ хайхискерсем района, лапкана, ну кала, мӗн каласшӑнччӗ эс тет. Леш калать, ми-ми-ми-ми-ми Миша ӳксе юлнӑ тет. Ну юрать тет. Каялла кайнӑ чухне илсе каятпӑр тет. Илеҫҫӗ мӗн кирлине, каялла каяҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗри халь руль умӗнче, ну, каллех леш люлька ӑшӗнче ӗнтӗ. И люлька ӑшӗнчи пӗрмаях лю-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 лю тесе пырать. Ашӑрла, ҫитсен калам, тет. Леш пӗрмаях лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ҫитеҫҫӗ хайхискер. Эс мӗн люлятса пырасӑн? Мӗн пулнӑ тет. Леш калать, лю-лю-лю-лю-лю, люлькӑн тӗпӗ ҫук тет. Те кулмалла, те макӑрмалла. Ҫамрӑксем пирки. Халь салтака каяҫҫӗ ҫамрӑксем. Анчах та пӗр юлташ салтака каяс килмен ун. Пырать военкомат начальникӗ патне тархасшӑн пулӑшу тет, ман салтака каяс килмест тет. Юрать тет леш начальнике, эс мана 50 000 пар тет, вара салтака каймастӑн тет. Юрать тет, эй ҫук тет, эс укҫине кунта мар, паян ҫӗрле масар ҫине пыр тет, вуниккӗре. Ҫавӑнта паран тет. Эх, ачи халь савӑннипе каять масар ҫине, пӑхать, леш хӗрес ҫинче военкомат начальникӗ ларать, ҫарамас гитарӑпа юрӑ юрласа ларать. Укҫине пар тет 50 000. Леш укҫине парать. Ну, халь мӗнле тет? Ну, халь мӗнле тет? Ыран-пыран военкомата комиссине вара сана ямастпӑр тет. Эх, халь савӑнса кайнӑ ачи ҫитет халь ӗнтӗ военкомата комиссине. Леш начальник тӑрать те калать, так, тет, сана, тет, Иванов, яраппӑр салтака, морфлот виҫӗ ҫула, тет. Ок, япала, чипер калаҫӑр-ха, эпӗ ӗнер кӑна начальникне 50 000 укҫа патӑм, тет, масар ҫинче. Эс мӗн калаҫан, тет, вӑл ун пек ҫын мар, тет. Мӗнле ун пек ҫын мар? Масар ҫине вуниккӗре карӑм. Вӑл унта хресчене хӑпарса ларнӑ, ҫарамас гитарӑпа юрласа ларать. Леш Ӗнесем калаҫҫӗ, да, ку кайнӑ чӑнах та. Кун пек ҫынна мӗнле салтака яран тет. Те кулмалла, те макӑрмалла. Учителӗн те пӗр ачаран тӑрать пиллӗкмӗш класс ачине. Катар-катар кашнинче саккӑр хушас пиллӗк миҫе тет. Леш ачи кала, а куна хыҫалти ретре нимӗн те илтӗнмест тет. Пулма пултараймасть тет учитель. Пултараҫҫӗ тет. Атя апла хӑвӑр килсе тӑрӑр ҫакӑнта тет. Улшӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, калам ӗнтӗ пулин тет учителӗ калать. Ачи калать. Иляга, Иван Петрович, эсӗ хӑҫан ман анне патне чупма пӑрахан тет. Учителӗ калать, ой, мӗн, чӑнах та кунта мӗн те, нимӗн те илтӗнмест те. Халь ӗнтӗ пӗр арҫын ялта пурӑнаканскер тракторист ӗнтӗ, арӑмне канма ярать ӗнтӗ Сочине. Кӗвӗҫ пулнӑ ӗнтӗ. Тытать те арӑмӗн хырӑмӗ ҫине трактор ӳкерсе ярать. 10 кунлӑха кая тет. Ну, каять ӗнтӗ, ҫитет унта хӗрарӑм ӗнтӗ. Ну, 10 кун каялла килмелле, пӑхать те хырӑмӗ ҫинче тракторӗ ҫук. Мӗн тумалла? Юлашки ҫӗнӗ калать халӗ, киле каймалла, мӗн тумалла? Атя, тет, ман палланӑ художник пур, тет, сана ӳкерсе ярать вӑл, тет. Каяҫҫӗ хальхискер, трактор ӳкерсе хураҫҫӗ, художникӗ калать, калар-ха тархасшӑн, тет, сирӗн, тет, кабининче тракторисем пур ҫитет. Ырмӑшне пӑхать, эп астумастӑм ҫав тет. Атя апла ӳкерсе хур тет. Трактористне ӳкерсе хураҫҫӗ. Унан калать леш художникӗ, калар-ха тархасшӑн тесен трактор мӗн трубинчен те сӗрӗм тухать тет. Мӗн тет, астумасть ҫав тет. Айда ӳкерсе хурсӑр тухтӑр тет. Ну, хайхискер хӗрарӑм-и, 10 кунтан ҫитет халь яла. Чӑматанне пӑрахать те, мӗне, футболкине уҫать те, ме, пӑх тет, тракторӗ вырӑнтах тет. Леш упӑшки лайӑхрах пӑхать те, о, тракторӗ вырӑнтах-ха тет. Кунта сан тет, мӗн тет, тракторисӗ те пур тет. Тата кунта сӗрӗм те тухать тет. Вӑйлӑ ӗҫлеттернӗ тракторне тет. Те кулмалла, те макӑрмалла. Ну, юлашкинчен, эп салтакра пулса, пограничник. Ҫавӑнта ҫавӑн пек мана истори пулса. Эп вахтӑра тӑрап ӗнтӗ, прапорщик кӗчӗ. Кам паян дневальный тет. Эпӗ те, рядовой Петров. Так, йӗрке идет, так точно теп. Так, урайне ҫунӑ, так точно. О, мӗн тет, шифонер. Пырать те прапорщик Акмекторе те, о, тусан тет. Вот каларӗ давай Петров. Ак ҫакна вырӑссен пословиципе мӗнле каламалла тет. Ну, эп тавҫӑруллӑ пулса, ун чухнех артист пулас шухӑш пулнӑ та, эп ӑна каларӑм, свинья всегда грязь найдет терӗм. Тавтапуҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Петров. Тӗнче сӑнне сӑнатпӑр пӗчӗкрен. Ӳсет малтан хаваслӑ тавракурӑм. Ун чух кашни ӳсен-тӑран питрен кӑтӑкласа ҫемҫен калать пек пурӑн. Ачаран юрра-кӗвве юратса ӳснӗ Кӳкеҫ хӗрӗ Анастасия Егоркина 17 ҫулта кӑна-ха. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Талантлӑ хӗр 2013 ҫулта Мускавра Кремльте Евровидение хутшӑнса палӑрнӑ пӗрремӗш теҫеткене кӗнӗ. Тӗнчери халӑхсен хушшинчи талантлӑ ачасемпе йӗркеленӗ фестиваль-конкурссенче малти вырӑнсем йышӑнать. Кӗтсе илӗр, Анастасия Егоркина! Салтак ҫыру ҫырать, ҫӗрпе вӑрланнӑ хут ҫине. Анӑҫ путать, юнпа хӗрелнӗ пек тесе. Амӑш чӗринче йӳҫеклӗ шанӑҫ пурӑнать. Кӗтет вӑл хаклӑ ывӑлне, кӗтет вӑл ывӑлне. Эс ан йӗрӗнем, ҫитетӗп иреклӗн виҫсе. Вӑрҫӑ хирӗнче хӗвел ҫухалчӗ тӗттӗмре. Ишӗлет тӗнче, аркатрӗ вӑрҫӑ ӗмӗте. Аркатрӗ вӑрҫӑ ӗмӗте, аркатрӗ пӗтӗмпех. Илсем, турамӑшӗ, илсем, илсем ман чӗрери сӑмахсене. Илсем, турамӑшӗ, илсем, илсем ҫак асапа, сирсем ыратӑва. Часах ҫитеп аннем, тесе ҫырать вӑл ҫырӑвне. Вӑрҫӑ кирлени пуҫа ҫурать-ҫке унӑнне. Хурлӑхлӑ ҫынсем вӑрлаҫҫӗ. Каларӗ вӑрҫӑ телейне. Епле пурнас килет вӗсен, епле пурнас килет. Ҫӗре юн шӑварать, ҫурт хыҫҫӑн ҫурт ҫӗре путать. Ҫӑткӑна тӑршать, мӗн чухлӗ ҫамрӑк пуҫ хурать. Епле ҫырас аннем тискерле вӑрҫӑ хыпарне. Эс лӑпкӑн ҫывӑрсам, эс ан кулян анне. Ҫитсессӗне киле, илем сана хам ыйтӑма. Йӗркеле пӗтӗмпех тесе ҫырам-ха ҫырӑва. Салам калане эпӗ юратнӑ ҫыннӑма. Кӗтсем эп килессе, кӗтсем эп килессе. Илсем, турамӑшӗ, илсем, илсем ан чӗрери сӑмахсене. Илсем, турамӑшӗ, илсем, илсем ҫак асапа, сирсем ыратӑва. Салтак ҫыру ҫырать, ҫӗрпе варланнӑ хут ҫине. Анӑҫ ҫав путать, юнпа хӗрелнӗ пек тесе. Амӑш чӗринче йӳҫеклӗ шанӑҫ пурӑнать. Кӗтет вӑл хаклӑ ывӑлне, кӗтет вӑл ывӑлне. Анастасия Егоркина, тӑвансем, тин хӗр ҫулне вӗҫтерсе ҫитнӗ-ха вӑл. Ҫапах та ҫав тери пысӑк, чунлӑ, таса туйӑмлӑ хӗр. Малашлӑхӗ аван пултӑрччӗ ӗнтӗ. Анастасия Егоркина. Юрату ҫӗр панӑ пил, эп ӑна упратӑп саншӑн, ан кулян савни ыраншӑн. Тӗлпулу ҫинчен асил. Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн каччи Андрей Думилин кӗске вӑхӑтрах халӑх юратӑвне ҫӗнсе илме пултарчӗ. 2011 ҫулта «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурсра пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ вӑл. Иртнӗ ҫул трактор тӑвакансен культура керменӗнче виҫӗ концерт ирттерчӗ. Унӑн кумирӗ Дима Билан. Хӑйӗн вӗрентекенӗ тата пысӑк сцена ҫине тухма пулӑшаканӗ вара Алексей Московский тесе шутлать. Пултаруллӑ юрӑҫ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренет. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Андрей Думилин саламлать сире. Республика Москва! Эй! Жолдызы! Илтес килет сан сассуна, Курас килет сан утуна, Ура чӗтрет курсан сана, Эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑ пек куллен вутра, Ан ҫӳресем эс чутра, Килсем часрах ман ытама, Эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, Хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, Чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Шупашкар ҫурмас пул. Ҫӑлтӑрсем! Куинчисем! Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Андрей Думилин. Спасибо. Спасибо. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ҫамрӑк артистсем Ялар ансамбле чӗнме пуҫларӗҫ. Тӑхӑрвунмӗш ҫулсенчи вӑхӑтсем каялла таврӑнаҫҫӗ пулмалла. Чӗрӗ музыка, чӗрӗ сасӑ. Ялар ушкӑна Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнчи каччӑ Николай Пыркин ертсе пырать. Кӗтсе илӗр, Ялар ансамбль тата Андрей Дубилин. Ман юратнӑ ялӑм, ман мухтавлӑ ялӑм, илӗртетӗн хӑв илемӗпе. Маншӑн ӗҫ чи сумлӑ, маншӑн ӗҫ чи хаклӑ. Кунран-кун тӑватӑн ӳсӗмсем. Эп сана манса каймӑп нихӑҫан, юлӑн эсӗ манӑн чӗрере. Сан ҫинчен эп юрлатӑп савӑнса, ман юратнӑ тӑван ял. Эп унта ҫуралнӑ, эп унта халь ӳснӗ, такӑрлатнӑ аслӑ урама. Маншӑн ӗҫ чи хаклӑ, маншӑн ӗҫ чи сумлӑ. Кунран-кун тӑватӑп ӳсӗмсем. Эп сана манса каймӑп нихӑҫан, юлӑн эсӗ манӑн чӗрере. Сан ҫинчен эп юрлатӑп. Сана манса каймӑп нихӑҫан. Юлӑн эсӗ манӑн чӗрере. Сан ҫинчен эп юрлатӑп савӑнса. Ман юратнӑ тӑван ял. Тӑван ял. Спасибо, Садович. Ялар ушкӑн, тӑван бар пултарса пытамастпӑр. Андрей Спасибо. Дубилин тата Ялар ансамбль тӑвансем. Ялар ансамбль, ритм гитара Роман Михайлов. Бас-гитара Федор Андреев. Соло-гитара Вадим Чернов. Парапанча Алексей Табаков. Баян Николай Пыркин. Пешкән сәмбизә үргән бәрчек, Уенда уймак табада кыймак, Мичтә бәлеш, алда чык. Дәүләт баба яшлык чәчәк ата, Без, без, без идек, без 12 кыз идек, базга төштек, май ашадык, келәткә кердек, бал ашадык, күл буенда су эчтек, су буенда су эчтек, иләктә, җиләктә, пәрәмәчтән, кыймактан, арпадан, бодайдан, эшләр китәр уңайдан. Хоппа! Бәдрел Хәят Хөснетдин Шәрәфетдин Шәйхетдин Бәдрел Хәят Хөснетдин дә Шәрәфетдин Шәйхетдин Биби Биккаби Заһидә Бану Сылу Шәрифә Биби Биккаби Заһидә Бану Сылу Шәрифә Актыр кәҗәеннары да күктер кәҗәеннары Кунаклары биеп тора кайда хозяиннары Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Фирая Сикереп-сикереп биегәндә кәкре аяк турая. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Мөхәммәт. Һай, Мөхәммәт, синең белән утырулар мең рәхәт. Йөгереп чыктым бакчага, бастым сукыр акчага. Ирхан ярым бар чагында, нужда күрмәм акчага. Исем китте. Зәкә, зәкә, биби, зәкә, биби, сылу Кәримә. Зәкә, зәкә, биби, зәкә, биби, сылу Кәримә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәлифә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәлифә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәлифә. Гайшәдер, Галимәдер, Хәнифәдер, Зәлифә. Варята халӑх ташӑ ансамблӗ Тутар ташши. Эх, ҫаврӑнать те ҫаврӑнать ҫӳл тӳпере ҫут ҫӑлтӑр. Миҫе кӗтеслӗ-ши вӑл? Пӗрре, виҫӗ, пиллӗк, ҫиччӗ. Кашни ҫаврӑнмассерен урӑх тӗс, урӑх выляв. Уява хутшӑнакан юрӑҫсем те пирӗн кашни хӑйне евӗр. Сасси те, кӑмӑлӗ те, юррисем те хӑйне евӗрлӗ. Экран ҫине тимлетпӗр, тӑванӑмӑрсем. Ҫапла, ҫапла. Куҫсем улталанмаҫҫӗ. Кӑҫал январь уйӑхӗнче Чӑваш халӑх артистки Августа Уляндина ертсе пыракан Ярды ушкӑн Мускавра Поле чудесра пулчӗ. Ырми-канми тӑрӑшакан Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Августа кӑҫал сцена ҫине тухнӑранпа 20 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Нумай ҫул хушши Чӑваш патшалӑх филармонийӗн Чӑваш Ен ансамбльне ертсе пынӑ вӑл. Сакӑр ҫул чӑваш телевиденийӗн аслӑ редакторӗ Александр Осиповпа пӗрле Телеюрӑ Чӑваш наци телевиденийӗнче тӑватӑ ҫул каҫхи тӗлпулу кӑларӑм ертсе пырать. Вунсакӑр ҫул Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусствӑсен факультетӗнче вӑй хурать, филологи наукисен кандидачӗ, доценчӗ. Хӑй йӗркеленӗ Ярды ушкӑн ятне куккӑшӗ Олимп вӑййисен чемпионӗ Валерий Ярды ячӗпе панӑ. Кӗтсе илер Августа Уляндина тата Ярды ушкӑн. Ай кӑҫал качча каймасанра, ай килес ҫул ҫавах каятпӑр. Хӗртӗ ушкӑн пулчӗ сирӗн умӑрта. Ырлӑх-сывлӑх телей, тӑванӑмӑрсем, ырӑ каҫ пулӑр пурне те. Тахҫанах курман, пулман сирӗнпе. Паллах, питӗ пысӑк тав ҫак проекта. Вӑл ҫӑлтӑрсен вӑййи. Вӗсем пулма пулнӑ пулсан эпир паянхи кун кунта пулас ҫукчӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та Александр Васильева, паллах, пӗрле пулнишӗн, туслӑ пулнишӗн ырлӑх-сывлӑх телей сунас килет. Вара паянхи кун сире валли тепӗр хут эпӗ ҫӗнӗ юрӑ парнелесшӗн. Шӑпчӑксем кайрӑмӑр. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Махапаратам ҫил ту ҫине усас марччӗ ҫилӗн пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫӑвар хытӑ ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Кӑмӑла кӑна тейӗҫ кӑмӑлҫӑ, ӑна пула илет ҫак уҫӑ. Уҫмасан ҫеҫ чуна йывӑр-ҫке. Унсӑрӑн пурӑнмашкӑн пурӑнӑҫра. Шӑпсем иленнӗ тирӗке, тирӗкӗсем кайнӑ ирӗке. Манӑн та каяс пуль килелле, унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Манӑн та каяс пуль килелле, унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. пулӗ? А-а-а! Кайрӑмӑр! Августа Уляндина тата Ярды ушкӑн. Питӗ пысӑк тав тепре тӗл пуличчен, тӑванӑмӑрсем! Сцена ҫине кулӑшпа сатира театрне тата вӗсен пултарулӑх ертӳҫине Виктор Петрова чӗнетпӗр. Ӑҫта пултӑн? Ӑҫта пултӑн, ӑҫта пултӑн? Сыщанҫа пултӑн. Тӗрӗслем-ха. Тӗрӗсле. Хура ҫӳҫ пӗрчи. Апла пулсассӑн эсӗ хура ҫӳҫлӗ майра панча пулнӑ-ха. Уйрӑлатӑп. Валя, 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 валя. Ос, да, да. Паян вара ӑҫта пултӑн? Ӑҫта пулнӑ, ӑҫта пулнӑ? Сыщанҫа пулнӑ, ӑҫта пулас-та? Тӗрӗслем-ха. Тӗрӗслем. Сарӑ ҫӳҫ пӗрчи. Апла пулсассӑн эсӗ сарӑ ҫӳҫлӗ майра панча пулнӑ-ха. Ых, анне патне тухса каятӑп. Ых, Э, тӗрӗсле. Нимӗн те ҫук. Ҫук ҫав, ҫук. Апла пулсассӑн эсӗ шакла пуҫлӑ майрасене те тиркеместӗн-ха. Уйрӑлатӑп. Эх, Иле, Валя, мӗн-ха, мӗн, ман кафене каймалла-ха. Ниҫта та каймастӑп. Мӗнле каймастӑн, мана унта юлташсем кӗтеҫҫӗ. Эпӗ сана пӗччен ямастӑп. Мӗн эс пыратним? Ҫук. Шарик, Шарик, кил-ха кунта. Вот пӗрле каятӑр та. Эй, алей! Алей! На, так. Ой, эсӗ ӳсӗр? Мӗн каҫӑ эс, мӗн каҫӑ? Эп пӗр тумлам та ӗҫмен. Шарик, мӗн чухлӗ ӗҫрӗ? Ох, санпа. Валем! Валем! Эй! Каллех ӳсӗре? Эс мӗн каҫӑ, эс мӗн каҫӑ? Пӗр тумлам та ӗҫмен. Шарик! Пурӑнма май ҫук. Эсӗ ӳсӗр? Эс мӗн каҫа, эс мӗн каҫа? Пӗр тумлам та ӗҫмен. Шарик, мӗн чухлӗ ӗҫре-ха? Итле, Леня, куртӑн-и? Ман арӑм мӗнле сӗтел хатӗрлет? Ара, паян вӗт-ха юбилей. Иксӗмӗр пӗрлешни шӑп та паян 25 ҫул. Ман чӗкеҫӗм, кӑвакарчӑнӑм, пире валли мӗн те пулин илсе кил. Ман шур акӑш, кролик. Чечекӗм, кӑвакарчӑнӑм, ҫерҫи. Эх, Аркадич, куратӑп-ха, куратӑп. Эх, эс мӗнле ӑна юратнине. Мӗнле сӑмахсем калатӑн? Чӗкеҫӗм, кролик. Э, ӑмсанатӑп, ӑмсанатӑп. Э, мӗн ӑмсанни, мӗн ӑмсанни. Ара, 25 ҫул пурӑнатӑп. Юлашки икӗ ҫул хушшинче ун ятне манса кайрӑм. Аса илейместӗп. Эп вара хамӑнне астӑватӑп. Вӑл ман ҫӗлен. Ой, мӑшӑрӑм. Вот мана анать тӑкӑнать. Но? Иртнӗ эрнере подъезда тухрӑм та, унта вӗр ҫӗнӗ кӗрӗк ҫакӑнса тӑрать. Тӑхӑнса пӑхрӑм та шӑп та лӑп ман размер. Ой, Виҫӗм кун тата мусор тӑкма тесе тухрӑм та мусор бакӗ ҫумӗнче вӗр ҫӗнӗ туфли ларать. Тӑхӑнса пӑхрӑм та шӑп та лӑп ман размер. Ой, ӗнер тата урама тухрӑм та сак ҫинче вӗр ҫӗнӗ ылтӑн ҫӗрӗ выртать. Тӑхӑнса пӑхрӑм та шӑп та лӑп ман размер. Вот мана ӑнать так ӑнать. Сана ӑнать, итле. От ӗнер киле килтӗм. Алла минтер айне чиксе ятӑм та туртса кӑлартӑм. Унта арҫын труҫҫи. Пӑхатӑп. Размерӗ вара ман мар. Валя, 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 валя. Акшак, акшак, мӗне пӗлтерет? Ух, сан, ух. Мӑшӑрӑм, мӑшӑрӑм, астӑватӑн-и? Санӑн малтан ӗҫ укҫийӗ сакӑр пинччӗ. Халӗ вара 25 пин илетӗн. Ай, эп ӑна питлӗх астӑватӑп-ха. Анчах та, анчах та, акшак, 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 мӗне пӗлтерет тетӗп. Ух, сана, ух, сана. Мӑшӑрӑм, мӑшӑрӑм, чунӑм, эсӗ малтан астӑватӑн-и, москвичпа ҫӳреттӗнччӗ. Халӗ вара Тойота Камрипе. Ай, ӑна эп питлӗх астӑватӑп-ха. Анчах та акшак, акшак теп, акшак, акшак мӗне пӗлтерет? Ух, сана. Чунӑмҫӑм, мӑшӑрӑм, астӑватӑн-и, Эпир санпа иксӗмӗр малтан Малаҫемейкӑра пурӑнаттӑмӑрччӗ. Халӗ вара пирӗн виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер. Ай, ӑна эп пит лайӑх астӑватӑп-ха. Анчах та мӗншӗн-ха пире тӑрантаракан сивӗ урайӗнче ҫара уран тӑрать? Акӑ, тархасшӑн, тапочки тӑхӑнӑр. До свидания. Каҫарӑр, килсех ҫӳрер. Ольга Ухтерикова, Леонид Петров. Тата Виктор Петров сатирӑпа кулӑш театрӗн пултарулӑх ертӳҫи. Тавтапуҫ. Мартӑн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Кӗмӗл сасӑ фестиваль конкурсӗн 17-мӗш уявӗ иртрӗ. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ конкурса хамӑр юрӑҫсемпе пӗрлех 12 регионтан вӑтӑр юрӑҫ хутшӑнчӗҫ. Гран-прине Хӗрлӗ Чутай хӗрӗ Наталья Соловьева тивӗҫрӗ. Ҫӑлтӑрсем вӑййи уява эпир Кӗмӗл сасӑ фестиваль лауреатне Муркаш хӗрне Елена Филипповна чӗнтӗмӗр. Кӗтсе илӗр Елена Филиппова. Ҫуртари, ҫуртари, чечек ҫеҫке ҫуртари, ҫепӗҫ ҫеҫке илемӗпе илӗртсе ҫеҫ татари. Пулами, пулами, Елена Филиппова. Эх, янра хут-купӑс, савӑнӑҫлӑ тусӑм, аса илер асамлӑ кунсене. Чуна нихҫан та ҫулӑхаймӗ тунсӑх. Илтсессӗн сан хавас ҫеммисене. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильев васкать сцена ҫине. Сарӑ тула туллиех пучах вырмашкӑн вӑхӑт ҫитре пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Яштака пелен, хӗрле самам, юрлама вӑхӑт ҫитре пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, юрлас пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, юрлас пуль. Яштака пелен, хӗрлӗ сӑмам, ташлама вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, ташлас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, ташлас пуль. Хура тула, шура пучах, тӑкӑнма вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, тӑкнать пуль. Алкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, тӑкнать пуль. Яштака пӗвен, хӗрлӗ сӑмӑм, каймашкӑн вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Юрларӑм та пуль, ташларӑм та пуль, каяс пуль. Юрларӑм та пуль, ташларӑм та пуль, каяс пуль. Тавах, тӑвансем, тавах. Кемне пулсассӑн та уява килсен эпир халӑхпа пӗрле юрлаканччӗ. Юрлапӑр-и? Юрлапӑр-и? Ну, пӗрле атӑр. Тӑпӑртатса турӑтать турӑ лаши, тӑпӑртатса турӑтать турӑ лаши, ай-яй-яй турӑ лаши. Маладан мала каяшӑн. А вот кӑштах каять-ха. Малалла. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине. Эп епентӗм, эп епентӗм, эп епентӗм ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха савни? Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ епенетӗм, епентӗм ҫумӑрпа. Маттурсем чӑнах та ҫав тери илемлӗ юрлатӑр эсир чӑваш ҫыннисем. Хут купӑспа нумай юрӑҫ выляҫҫӗ. Кама пӗлетӗр эсир хут купӑспа сцена ҫине тухса вылянине тата? Вячеслав Христофоров тата кам вылять? Кам? Адюков тата? Стас Владимиров? Александр Ильин, Надежда Заводскова тата нумай-нумай юрӑҫсем ҫаплать-ха. Аккордеонпа кам юрлать, пӗлетӗр-и? Пыркин баянпа вылять. Пӗлместӗр. Ну, сцена ҫине тухрӗ пулсассӑн пӗлетӗр, Катя Петрова аккордеонпа вылять. Ҫапла, аккордеонпа Катя Петрова ултӑ ҫулта музыка шкулне ҫӳреме пуҫласанах выляма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хутар шкулӗнче вӑл вӑхӑтра Дмитрий Кудаков композитор, Клара Осокина юрӑҫ пултаруллӑ ачасене музыка пӗлӗвне вӗрентнӗ. Катя шкул уявӗсенче аккордеонпа вылянӑ. Ыттисене юрлаттарнӑ. Тӑваттӑмӗш класра вара пӗрремӗш юрри унӑн ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче музыкӑпа педагогика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ вӑл. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ирттернӗ пӗрремӗш «Ритмы Чувашии» конкурсӑн дипломанчӗ. Халӑха килӗшекен ҫӗр юрӑ ытла ҫырнӑ. Халӑх кӑмӑлне тивӗҫтерекен юрӑҫсенчен пӗри пӗтӗм пултарулӑхне музыкӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Сирӗн умӑрта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Катя Петрова. Сирӗнпе пӗрле паллах ачаран юратнӑ юрра пӗр ҫаврӑм юрлатпӑр. Тӑванлӑх юрри ятлӑ вӑл. Аннене, анне тееҫҫӗ. Аннене илме укҫи ҫук. Укҫи пулсан пулмасан та аннене сутаканӗ ҫук пӗрле. Пулсан пулмасан та аннене сутаканӗ ҫук. Эсир юратнӑ Катя Петрова тӑвансем. Вот ҫав илемлӗ юрӑ парнелесе Катя Петрова. Вот пӗлетӗр-и, темшӗн-ҫке ҫак тӗлпулу авалхи уява улаха аса илтерчӗ. Ҫавӑн пек хӗлле пуҫтарӑнса ларнӑ та пирӗн йӑх-несӗлсем, асатте-асаннесем юрланӑ ҫапла вӗт-ха. Халӑх юррисене юрланӑ, ҫавӑн пек халӑхра палӑрнӑ юрӑсене юрланӑ. Илемлӗ вӗт, кӑмӑллӑ вӗт. Эппин кӗтсе илер тепӗр хутчен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Катя Петрова саламлать сире. Эсӗ туятни, эсӗ сисетни, мӗншӗн чӗре юрлать? Эсӗ туятни, эсӗ сисетни, камшӑн чӗрем ҫунать? Эп юрататӑп, тупа тӑватӑп, ӗмӗр сана савма. Эс те савсан телейлӗ пулап, ан пӑрах юратма. Телейлӗ тусӑм эп санпа, эп хам телейшӗн савӑнатӑп, санӑн чуна туйса тӑратӑп, эс ан пӑрах ҫеҫ юратма. Телейлӗ тусӑм эп санпа, эп хам телейшӗн савӑнатӑп, санӑн чуна туйса тӑратӑп, эс ан пӑрах ҫеҫ юратма. Сантӑр ялан ирпе каҫ тунсӑхлатӑп, Прахӑт ҫук юратма. Кашни кун сан ҫинчен шухӑшлатӑп, Чарма ҫук шутлама. Тӗлӗксенче сана ҫеҫ куратӑп, Хумхантать чунӑма. Кӑмӑлтанах сана саватӑп, Ӗнен сӑмахӑма. Телейлӗ тусӑм эп санпа, Эп хам телейшӗн савӑнатӑп, Санӑн чуна туйса тӑратӑп, Сан вӑрах ҫеҫ юратма. Телейлӗ тусӑм эп санпа, Эп хам телейшӗн савӑнатӑп, Санӑн чуна. пулсассӑн ик чун юрлать пӗрле. Хӗрӳ хӗвел пек эсӗ кулсассӑн куҫра вылять шевле. Санпа чечекле уйпа утсассӑн тӗнче тата хитре. Туйӑм кӑварне упрасассӑн пурнӑҫ пиллет пире. Телейлӗ пулсан эп санпа, эп хам телейшӗн савӑнатӑп. Санӑн чуна туйса тӑратӑп, та сан вӑрах ҫеҫ юратма. Телейлӗ пулсан эп санпа, эп хам телейшӗн савӑнатӑп. Санӑн чуна туйса тӑратӑп, эс сан вӑрах ҫеҫ юратма. Санӑн чуна туйса тӑратӑп, эс сан пӑрах ҫеҫ юратма. Таврапуҫ. Тавах тусӑмӑрсем, тӑванӑмӑрсем, халӗ вара манпа пӗрле юрлама тӑвӑлнӑ алӑ чупса кӗтсе илетпӗр Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Александра Васильева! Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм пӗр сана эп парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Парнелерӗм, парнелерӗм пӗр сана эп парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ инҫете, Аякка каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Ҫуркунне ҫитнӗ аппа. Ҫуркунне! Вӑйӑран яраттӑн ӑсатса, хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Ҫулсем иртрӗҫ, кунсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Анлӑ планчӑр, анлӑ планчӑр, нихӑҫан та анлӑ планчӑр, юратупа туслӑх чӗрере. Анлӑ планчӑр, анлӑ планчӑр, нихӑҫан та анлӑ планчӑр, юратупа туслӑх чӗрере. Анлӑ планчӑр, нихӑҫан та анлӑ планчӑр, юратупа туслӑх чӗрере. Анлӑ планчӑр. лӑпланччӑр, ан лӑпланччӑр, нихӑҫан та ан лӑпланччӑр юратупа туслӑх чӗрере. Катя Петрова тата Александр Васильев. Тавтапуҫ. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ? Мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ? Мӗнле ӑспа та хавалпа эпир паянхи кун чӑвашлӑха упранӑ? Етӗрне районӗнчи Пупӑлькассинче ҫуралса ӳснӗ каччӑ шкул пӗтерсен Саратоври консерваторине вӗренме кӗрет. Унта виҫӗ ҫул аспирантурӑра ӑс пухать. Пиллӗк ҫул Саратоври чӑвашсен автономине ертсе пырать. Чӗрене хушаймӑн ҫав. Тӑван енех чун туртать. Паянхи кун Валерий Леонидович Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ, ӗҫ тӑвакан комитечӗн председателӗ. Тӑван ялне Пупӑлькассине тӑтӑшах кайса ҫӳрет. Иртнӗ ҫул тӑван ял-йышпа тӑван яла тирпей-илем кӳрсе этнодеревня йӗркеленӗ. Хӑйӗн укҫипех чавсана ҫӗкленӗ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалласа палӑк лартнӑ. Пысӑк чунлӑ чӑваш ачине, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Валерий Клементьева алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Иртнӗ эсир чӑваш ҫӗрӗсем, шурӑ пир ҫинчи шукӑль тӗрӗсем. Мӗншӗн пичӗсем хӗрлӗ шывӗсен, ҫу каҫа ҫырла йышлӑ ҫинерен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Кашниех пӗлет чӑваш ҫӗрӗсем, ешӗл ӗшнери шӑпчӑк кайӑксем. Мӗншӗн сассисем уҫӑ шывӗсен юрӑҫӑ пулма ӗмӗтленнӗрен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Асӑрханӑ пуль чӑваш ҫӗрӗсем, улӑх-ҫаранри чӗрӗ чечексем. Мӗншӗн ҫӳҫесем сарӑ шывӗсен хӗвелпе виҫсе хӑвӑрт ӳснӗрен. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш ҫӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тата ӑҫта пур? Каччӑсем валли чӑваш хӗрӗсем садра ҫитӗннӗ анис улмисем. Мӗншӗн кӑкрисем чӑмӑр шывӗсен ӑшшӑн чуп тума савма пӗлнӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тараҫта пур. Чӑваш ҫӗрӗсем. хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сӑнӗпе хитре, ӗҫре те маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем тараҫта пур. Эсир ҫакӑнта килнӗ пӗр-пӗрне курма, чыс тума, пӗр-пӗрне мухтама, пӗр-пӗринпе савӑнма, чӑвашлӑхпа савӑнма. Сире валли тепӗр юрӑ парни ҫурхи вӑрманта. Пӗрле юрлама юрать. Ташлама юрать. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси ян каять. Ҫурхи ӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана кура, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче Эп тухатӑп, эп тухатӑп урама. Сана кура, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Тӗнчере пӗрре юрату кӑна, Юрату сӑмахӗ ҫунтарать чуна. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, Юрату вӑл хирти сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар, Юрату вӑл хирти сарӑ чечек мар, Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ӑшӑ ҫил вӗрсен хуран авӑнать, сана асилсен чунӑм савӑнать. Сан илемлӗ хитре кӑвак куҫсене эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса, анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама, сан илемлӗ хитре кӑвак куҫсене эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса, анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитмест-ҫке. Юрататӑп тесе сана калама. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасиян каять. Ҫур йӑшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче эп тухатӑп, эп тухатӑп сан патна. Сана курас, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫур яшӑ хӗвел лӑпкӑ каҫсенче Эп тухатӑп, эп тухатӑп сан патна. Сана курас, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Сана курас, сана курас туйӑмпа, Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Кӗтетпӗр ку хӗрсене. Ку манӑн аслӑ внучка. Ку манӑн хӗр Софья. Тавах пурне те. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Клементьев. Ахаль вара Етӗрне районӗнчи Вирьял халӑх ташӑ ансамбльне сцена ҫине чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! ансамбль пулчӗ сирӗн умӑрта тӑвансем. Эх, тӑрас та ташлас та ташлас килет ҫамрӑк чухнехи вӑхӑтсене аса килес килет ҫапла-ха. Епле шухӑ ташшисем, епле илемлӗ юррисем. Ну, тӑвансем, ҫакӑнпа пирӗн уяв вӗҫленсе пырать, анчах та эпир сывпуллашмастпӑр. Тепре тӗл пуличчен тесе анчах калатпӑр. Ҫурхи хӗвел ҫӗре ӑшӑтнӑ евӗр туслӑхпа юрату яланах ӑшӑттӑр сире. Кӗрекӗр ялан тулли пултӑр, лайӑх пурӑнӑр, ырӑ сывлӑхпа пурӑнӑр.